Pozdrav ekipa, Bistro Rogi, dobrodošli u novi video. Danas ne idemo na more, već pričamo o 5, 6, 7 poklona za ribolovce. Tako da ovaj video gledajte u društvu nekoga od koga biste očekivali neki poklon. To jest, užite šta mislim. Podvalite nekom ovaj video. Za vas ne ribolovce, sad ću vam snimiti par stvari što biste mogli kupiti vašim ribolovcima za poklon, za Božić, za eto ove dane, tako da nadam se da će vam pomoći ovaj video. Ukoliko vam pomogne, javite mi šta ste kupili. I ribolovci, javite da li sam vama pomogao s ovime. Ovako, prvo što je meni palo na pamet su Aegis kosavice. Zima je, lignje su u punoj snazi kako ti, ali sada počinju i sada se love sa obale, tako da Aegis kosavice, nikad ih nije dosta, uvijek nove izlaze, koje naravno mi želimo probat, ili se ostavi neka na dnu, ili se izgubi, ili se potrga, tako da ako vaša draga osoba voli egat, ići na lignje s obale, sa kosavicama nećete fulat. Neke od marki koje su eto sada popularne su DTD, Yozuri, Yamashita, to je ja mislim to. A ako su vam te eto malo skuplje, možete kupiti i ovakav set na kineskim stranicama. Dobro dođu i za testiranje pozicije, tako da iako ih izgubiš i zakačiš na dnu, 1 euro dođe jedna, tako da nikad ih nije dosta. Drugi poklon koji će svaki ribolovac vrlo vjerojatno koristiti kroz cijelu godinu, a pogotovo sada dok je lignjolov u akciji i ide se u kasnije sate na more, je naglavna lampa. Ja osobno koristim LED Lancer, ovu naglavnu lampu sa 2 jačine bijele boje i ima ovako crveno svjetlo, što je odlično ukoliko se ide na večer na lignje, to jest u ribolov ili rano u zoru na stijene, to jest isto tako na ribolov. Ukoliko ne znate koju marku tražit, nećete pogriješiti sa LED Lancerom ili sa Armitec lampama, to jest svjetiljkama. Jako su kvalitetne, tako da nećete fulat s tim poklonima, nema šanse. Treća ideja bi bila digitalna vaga koju trenutno nemam ovdje da vam pokažem jer mi je u autu, ali nađu se dosta jeftine i jako dobre na kineskim stranicama, tako da nema većeg gušta nego kad uloviš neku veću ribu. Prvo što čekaš je izvagat se, slikat se s njom, poslat ekipi, tako da, digitalna vaga must have. Četvrto, čega isto tako nikad dosta, su kutije ili torbe za varalice, opremu. Ova mi je sa Temua, stavi se, znači popreko i sve stane u nju, otprilike sve. Tih stvari nama nikad dosta, tako da torba za varalice i opremu ili kutije za varalice nikad dosta i nećete pogriješiti s tim stvarima. Peta stvar što je trebala biti zadnja je eto malo skuplji poklon, to je već za malo posebnije ljude. Štap mašinica od 20 eura do 200-300 eura. Ako želite nešto tako kupiti nekoj vašoj osobi, najbolje vam je možda uzeti poklon bon u nekoj od trgovina, to jest od ribomaterijala, i onda iskoristit će se. To je možda i najbolje za takav dio opreme gdje je to već do samog korisnika i svako voli neki svoj stil štapa, mašinice, to je već nešto individualno, tako da uzmete mu bon 50-100 eura, nek si ode kupi štap, šta god, poslužit će mu, znači nećete pogriješiti s time. I onako još neke sitnije stvarčice koje možete uvijek dodati u poklon ako vam fali su tipa eto neka kapa, čuturica, nemojte misliti da se ne pije na moru. Pogotovo na lignjama, hladno je. Klješta za skidat varalice, škarice neki nož, to su one sitnice koje opet su dobro došle, tako da ni s tim nećete pogriješiti. To je bilo to. Sve te stvari koje sam vam eto sada preporučio možete pronaći vjerovatno na kineskim stranicama, ali sajtovi gdje ja to uzimam, gdje gledam opet da bude kvaliteta, su Scorpion DNC, Maguro i Top Fishing. Vama na izbor, vama na volju, nadam se da sam vam pomogao. Ukoliko jesam, eto napišite nešto. Pišite u komentare da znam da ste živi. Vidimo se, Bistro Rogi. Javite da li kod vas rade lignje. U Dubrovniku je jako slabo, sa obale, za mene barem. Pozdrav, čao!